Hello, ga-vlog kami. Dito kami, Galinis, SM. Hello, ga-vlog kami. Hello po. Shout out daw po. Kay Buboy. Doon sa Martin. Lalaro. Ga-vlog. Sahod na po bukas yan. Paldo. Siyempre na ako love. Ayan na. Oh, lapit ako ni. Ga-vlog. Yun, sa kabila naman po tayo. Ga-vlog. Ayun po, sundan po natin yung yun po. O, ga-vlog po kami. Ga-vlog. Ilaw daw po. Naglilinis po kami ng kalat ng ibon. Ga-vlog po kami. Ayan po. Masagi ka palagi sa handaan. Yung ga-vlog. Yung gatingin siya. Tawad na po bukas yan. Okay na.